Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore untuk semuanya rekan-rekan dimanapun anda berada. First time ya, ini video pertama aku mau vlog gitu, jalan-jalan nyore gitu. Pokoknya kita langsung jalan-jalan aja, oke? Aku udah di luar ini. Kita langsung cus OTW jalan-jalan nyore aja, oke? Tapi ini kayaknya mau hujan cuy. Dingin, cuacanya dingin, ini mendung. Mendung sekali. Ini tuh di mana ya tuh? Lakbok. Kita jalan-jalan ke arah Banjarsari aja kali ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ya, siapa tahu di sana ketemu teman. Pokoknya banyak sih teman-teman. Kalian juga temanku. Tapi kalau ketemu, kalau enggak ya udah kita jalan-jalan biasa aja. Ini mendung cuy di belakang, kalau di arah ke sana mah enggak sih, ini kelihatannya terang. Ini nggak ada bensinnya, kita nyari SPBU dulu. Ya semoga aja nggak hujan. Kalau hujan ini rugi anjay. Aku baru nyuci motor ini cuy. Ya udah, nanti lanjut kalau udah deket SPBU, oke? Oke, ini udah deket pom. Sepertinya harus isi bensin dulu anjay, tinggal satu noh. Kita isi BBM dulu, oke? Semoga aja nggak ngantri. Kemarin kalau pas mau lebaran itu ngantri. Kita langsung sih turbo aja ya. Mana ini Bapak? Mana ya ini mbak-mbaknya? A, turba 100 A. Ya. Ya. Udah nggak macet, A? Udah nggak macet? Kemarin asa macet pisan, euy. Kemarin mah asa macet pisan pas lebaran nih. Iya, kalau lebaran. Paling pagi sini. Macet kan ya? Ya, masih ya. Oke. Tuh, sekarang udah banyak coy. Kita lanjut. Masih ya. Sampai ke Baghdad. Semoga aja ini nggak hujan ya. Aduh, enak banget ini. Udah lama nggak jalan-jalan. Ini juga first time nyobain bikin video gitu buat di YouTube. Ya siapa tahu ada yang nonton. Enak banget sih ini kalau buat jalan-jalan gitu, adem. Cerah sih cuacanya di depan, tapi di belakang itu mendung.
kita sambung ntar kalau udah di dekat ke Banjarsari, oke? Bocil coy minta geber. Ini tuh masih hari Lebaran ya, tapi ini di kampung udah mulai sepi sih. Mungkin udah pada berangkat lagi kerja ke kota gitu. Biasanya ini rame banget. Soalnya kemarin juga pas Lebaran gue lewat sini cuy, silaturahmi. Sini tuh rame. Nanti lanjut videonya kalau udah deket, oke? Nah ini udah di sekitar Sawitali ya, Ciawitali, arah ke Banjarsari. Ramai juga di sini cuy. Oh pasar ya. Masih pada Lebaran ini. Mungkin orang-orang mah lagi liburan cuy, sama keluarganya gitu, sama ceweknya. Aku mangga lah. Nah ini Sawitali ya cuy. Ini belum ketemu sama temen cuy, biasanya temanku banyak ini di jalan. Kita jalan-jalan aja pokoknya ya. Nah ini udah deket ke Banjarsari cuy. Anjay gue sendirian. Tapi sebenarnya sih tadi siangan sih teman-temanku pada bilang ayo main ke Taman Banjarsari gitu. Ya kali aja dia lagi pada main ya. Kita coba samperin ke sana. Biar ikut main minta kopi. Ini rame nih, orang mau pada liburan kayaknya, nggak tahu masih silaturahmi. Masih pakai baju lebaran anjay. Udah pada panen di sini ya. Padinya bagus-bagus cuy. Anjay kalau sendiri ini mau berhenti mau jajan mau apa malu ini oi. Harus ketemu temen ini mah. Oke, kita nyari temen. Nyari teman-teman. Oh, di sini mah cerah, nggak bakal hujan, cuy. El Elade.
Bacidao so Pura tentaso ela des ela so nobody epreso menali perico saoba meo coraso. Nah ini udah nyampe Banjarsari cuy. Kita belok ke kiri dulu nyari temen. Biasanya sih teman-teman pasti ada di pom biasanya, tapi ini nggak tahu. Di sini mah soalnya jalan utama ke Pangandaran cuy. Kayaknya di Pangandaran juga macet sih, orang-orang pada liburan ini. Wah jangan-jangan gue ke pom ini kejebak macet ya. Teman-teman banyakan sama teman-teman kan seru. Ih keren tuh ya ranking. Mana ya nyari teman-teman nih masuk ke pom, ada nggak ya? Balik di situ cuy. Terbaliknya gimana ini anjir? Ramai pisan cuy. Di sini aja kali ya nih. Oh di situ berbalik biar nggak harus turun kakinya. Mager anjay. Allah. So, mana teman-teman gue nih? Di mana nih? Kita cari ke pom, oke? Ada nggak ya? Kita coba nyari. Wah, anjir nggak ada cuy. Atau di taman ya? Nggak ada cuy, dikit cuy. Kita ke taman.
Ini sih seru sih, ini kalau banyakan sih ini jalan-jalannya ini seru. Tapi sendiri juga ini seru. Ha. Daripada diam di rumah cuy. Mana ya ini kawanku, mana? Anjay. Ini gue kalau nggak ketemu temen gue langsung pulang ah. Masa ya jajan sendiri, diem sendiri, lucu kan? Mana ya? Ada nggak nih teman gue di taman Nyorenya ini mah nyariin teman. Nah, di sini ada nggak ya? Mana nih? Anjir, ini mah nggak nemu temen ini mah cuy. Ah, kalau masuk ke sana gila ini. Putar aja putar. Kita coba hubungi teman di situ tuh. Kita kabarin dulu teman. Sini.